Saat pesawat mulai jatuh, para penumpang melakukan sesuatu yang tidak terduga. Mereka memberikan parasut terakhir kepada seekor kucing. Dilemparkan ke angkasa hanya dengan mengeong dan 9 nyawa, si kucing kecil itu melayang turun, ketakutan. Tepat saat angin bertiup kencang, seekor merpati putih muncul, terbang di sampingnya, memandu penurunannya. Konon, kucing itu selamat. Dan sekarang, setiap kali ia menatap langit, ia menunggu sayap, bukan miliknya, tapi milik yang menyelamatkannya.